Meic guayna ta Khrista zanc khou ruina kaluaina sei ni thuanc riu e. Ta kamei tuang hapta khou tei aniu Christian charuangc tuang kheiliak lam khou aniu salou kan the. Kumna mi tuang tuan khou tei sei hei ni aniu Christian charuangc tuang bangc khou aniu sei hei common sense twmei khat nai de ti e. Mi tu charuangc kheiliak twmei ni aniu sa dat nuh de. Nang rana nang khang ningmei na makmei, meic luanloumei tuang changc khou, meic baihmei tuang changc khou nang ni lay changc khang, meic guayna khang kakhatloumei twna sa pung the aniu common sense tw e the. Maansei nunc guay kandihlouna bammei nunc guay zauc ramei ganv khou aniu maansei ganv khat kakhatlou mak tuang, karana kakhang kakhat lana kumna freedom khou sw bammei aniu peyna nai e, charuangc khou ta pat di the. Kumna aniu Christian charuangc khou ta ram mak ge, ramei tei tabui tuang aniu secular tuang khou bam nuh e, any gathering khou, any public places khou, aniu common sense makmei peyna how e. Nangniw ni kumna ta ariu bam khwan e ning e. Kumna aniu charuangc kheiliak hei ta kamei tuang hapta khou salou kamei tei na ram makmei mi bangc khou tei aniu ta kai khang kazat peyna nai di e ti tuang e. Kumzaeng sei hei ni common sense, meic luanloumei changc khou, ramei thei, maansei luanloumei tuang kheiliak khou lungmei, maansei rui luanlou nuhmei tuang kheiliak khou aniu tat khang kage nai e twmei lam khou matak khatni kum salou dat ni e. Mi khou tu tabui cho tw e thei aniu kadai swna taw hei aniu Christian ministry khou sa bammei zaeng khou ruina aniu ravkai lungc khou kabangc khou zauc kei da khou, aniu lu buk share swmei tabui tuang swmei ni khatni salou kan e. Kummei tiki sei ai salou timei na aniu ravkai kummei ganv khou, ntaw hei thu internet zuk, kandih daic thaumei tuang zuk, timei thu asei hei aniu mobile phone hei ni peyna sin bam the. Mobile phone hei ravkai khou phungc guang riu sa tw ramei. Kum bam sini nang phungc guang bam sini, lu buk sini ni kasak zauc bam the, kasak Bible sini zauc bam the. Lu suanmei ganv khou Bible reference zauhmei ganv khou tu pa bam nuh de. Tiki beyond that, mi pang khou tei, ganv sa ruina ravkai khou mobile sin guang lana, lu ni ramei, Bible tei ni zauh tu ramei. Kummei tiki mobile phone tei zauc lana, phit lana, lu, meic gaymei lu suan bam tuang, meic gaymei paring king bam tuang. Tiki ganv sa thu palupna bammei maansei peyna ravkai lungc khou. Mei tei zaucloumei ganv khou leader sw bammeipu ram tei hu thang dungc bammei tu peyna zauc lana distract sw e tuang e. Ram tei nang ra, nang dang khou dungc bammeipu tei ni kamei aman mak khe. Mei rammei how si ning e di kamei tu takumna sa tini, piu ma ram ni sa tini kamei takum puni rui, ta khou ravkai lungc khou mobile kadai sin leader guay di e. Alau guay na ram makmei. Aniu pui nunc tuang phuam khou, chabuan nunc guay tuang phuam khou, ndih dei deimei tuang thiak khou ravkai khou nang dungcna dungcna mobile phakna bammei, mobile khou talina bammei tei peyna aniu common sense makmei. Maansei rui luanlou nuhmei tuang meic changc, changmei tuang lwnlung khou nang lung mak khe ti tuang e. Ravguangc ta ni nang usit makmei ta the, Ravguangc ta ni zwn makmei, chakhwang champouh makmei sw e, meic baihmei ganv khat ta ni nang tuang character, nang tuang kheiliak ta rui tina kata disturb sw e tuang e. Kumzaeng tabui bam sini aniu common sense nai khou tu e tho, naimei maansei khat sw e tho. Nang ravkai khou mobile khou lup ni tu ramei, mobile tei nang Bible pamei ganv khou na palou bam nuh e, lu suanmei ganv khou na suanlou bam nuh e. Kum sini baihmei ganv guay khou thu, thang hei speaker pu rui pari ra chui kham ra ran, ra chuyna ra bam, nang rui mobile tei palup bam ni thu, speaker tei ni peyna kalungning discourage sw e ti tuang e. Hei ta ram mak ge, hei tei rui mobile phone kalam pey nai sa khang ti hei tei kum kan di thu. Hei ta khou ravkai lungc khou aniu kalumna bam khou thowkumhmei ta kaluna bammei, kalum kei kan the ti di kaizaeng pa khang chamdanna bammei. Nguay, thowkumhmei ruina meic gayna hu khou tat pa khang suai nimei tuang, ramei tat pa khang kungsimei tuang, nang meic gayna rak bam khou tat patmei ganv khou nang khang suai hak nimei tuang nai the thu. Mi tei tu exceptional case di the. Tiki thu gay thang aniu kum tu ramei, kalum kei mak sa aniu dungc nung khwan bam puni, kalum thau puni tei tat gut tuang ni, tat pat tuang ni. Mi tei peyna dungcna lungning khou worship swna Ravguangc ta makumna aniu kalum bammei ganv khou tei, nang rui ta kalu bammei tei ruina maansei ganv khat tuang lungning peyna disturb sw e ti tuang e. Kumna aniu common sense, charuangc kheiliak, meic luanlou nuhmei tuang pan lwnlung khou bam khou tei thu aniu mi tei kumlak ni tuang e twna salou nimei tuang e. Hei tangv khou rui na, kathumhmei khou rui nang ravkai lungc khou gutmei ganv khou, kagei nai hak pui thu aniu sw bam nuh e. Kiu ramh makmei tuang lat, zi bam lam khou kau ranvna samei kummei aniu lat hei sa e. Lat kau ranvna samei kapangc khou sini nuh si de. Tiki ravkai lungc khou thu nang ganv khat ta ram ni nang tuang lat kage makmei lam khou nang kau ranvna bammei tei, mpeyna maansei ganv khat tei disturb sw e. Aniu khou common sense makmei ta the ti tuang e. Hei tangv khou rui na, sei speaker pu ni taw leader pu khat ni pulpit kathau dingna lat sa bam the. Kum bammei ganv khou thowkumhmei ganv sa rui thu, kapammei kadang khou dungc bammei tei pary ra lana, nkhuatlou lana, latbaihmei sana kanei nuina bam puni. Nang nuina bammei tei thang speaker pu pary ra bammei pu tei thu, ramei tei leaders bammei pu tei thu kata khwan the twna kalungning khou mpeyna discourage swmei ganv nai. Mi tei aniu kumlak na khwan e ni kum salou ni e. Samei nang rui na baihmei tuang lam khou rana nui bam sini, asei speaker pary ra bammei pu ni ramei thei sei hei leader sw bammei pu rui ni, kamei rui thu kata nui bam tuang the twmei kalungning khou mpeyna feel sw puni tuang e. Guilty feeling. Lungnai makmei, aman makmei, atuang pary hei sa suai tina ni, ramei tei ai leader sw bammei katina guang tang cham makmei nai tina ni, tiki thang e nui bammei pui nai tei thu, nui bammei pu nai tei thu baihmei tuang lam khou discuss sw ni kanei nui bam tuang pu tei, ravkai khou gut kan ni tei thu mi guay aniu ganvlou khang tei, ganv kei khang tei, mi makmei maansei guay tei thu common sense makmei, meic gayna chang, meic chang lay chang makmei tuang maansei ganv khat kakhatlou makmei maansei e twna kumna ai salou nimei tuang the. Mi tei aniu kum mak khang kage nai e. Aniu tuang Christian khat swmei tuang kheiliak tei ravkai lungc khou lialou khou nai e ti tuang e. Hei tangv khou rui na, aniu charuangc dai dai khou tatmei ganv khou, ramei tei sei hei pu sang kadai swna ai experience swloumei, ramei tei tabui tuang meeting hall khou kummei, aniu guloumei ganv khou, maansei rui na dungc rim rina bammei ganv khou tei, nkhak ranvna, nkhakmei kummei, ramei tei kasa rui public places meic gayna ding bammei kadang khou na sini tapat lana, chumei bam khou nu nitmei kummei, mi tei aniu common sense aniu guang thu, ramh khat si ramh mak bam nuh e. Ti meic gayna zaucloumei thu, o, heipu hei, heipui hei, charuangc tuang chahiu chakhei hei kakhou mak pu thila, kakhou common sense mak pu thila twmei tei, meic rui na how pat the thay e ti tuang e. Nkhakmei the, nu nitmei the, guay meic gayna sw bammei kadak aniu muh sui suina aniu swmei ganv nai na. Ramei tei aniu charuangc dai Christmas, New Year, ramei tei any program khou, nap tu tang lana, aniu guay rui na meic gayna hu khou hu rauna bammei, mi tei mpeyna simei tuang the. Mi kadai si aniu Christian leader nunc, reverend nunc, uza nunc gay tang kum sw e. Tiki ganv sa thu raw bam sini kumna kamu, kabaanc sin kam lana kumna raw bammei khat nai. Hei tei rui na katina thu gaymei, tiki ngampui kam thu meic ram public hu khou aniu hu rawmei hei sw lak nimei za e. Zanc tu ta lana aniu dungc lana, ganv sa lana kum ti lana, hu hei raw lana kum pary ra bammei na, ganv sa rui kahu raw pat lana, kabaanc kumna nzutna nam dat pun di e. Mi tei zaucloumei ganv khou karang e, hei tangv maansei zaucloumei ganv khou nang ta as mipu hei, mipui hei common sense mak hakmei pu the ni. Twna gay kham bam nuh e, ngang gay kham bam nuh e, nang reverend sw bam nuh e, sapdaihmei sw bam nuh e. Public hu khou nang hu rauna nang kavitna nam bammei ta, siliangmei tuang kheiliak the ti tuang e. Mi tei aniu kum mak khang aniu kage nai e ti tuang the. Hei tangv khou rui na, asei hei pu sang khou meic naina, waiting room khou kummei, katuang taran guangmei nang khwanna dungc bammei ganv khou, latdou ravkai khou ta ram makmei asei aniu public places, maansei rui na rim rim nang khwanna dungcna bammei tuang ganv khou, railway tuang waiting room kummei khou, ai mpeyna ta riulou e. Ramei tei airport lung khou, flight guang san dungcna maansei guay rui kakhang khang rim rim bammei ganv khou tei guay nang mobile zauc bam nuh de, tabui tuang video zauc bam nuh de. Tiki thu nang tuang mobile phone tei low volume khou nang louna nking tiu tu e. Nang sa kummei reel zauc lana, kau ranvmei tuang nang tuang volume tei lou ranvna louna nang dang khou dungcna bammei guay tei thu, heipu tei mu common sense mak hak e ni, charuangc kheiliak kakhou thay mak hak e twna zauc bam tuang ki nang thu zauc lana reel zauc lana, ha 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 twna nang nui bam tuang. Hei tangv khou video kummei volume lou ranv lana zauc bam tuang. Sei hei pu sang khou kabam baih baih ta guan meic gayna thu dim dimna kakhang kakhang zauc bam gay de. Tiki common sense naimei thu nang rana sw nuh biu, mobile phone tei nang video bam pu, reel bam pu, any zauc bam sini, mi tei nang low volume khou nang zauc nina e. Mi tei tei common sense naimei sa e tuang e. Hei tang khou padeihmei khou rui na, aniu public places ram tei aniu maansei group ding khou maansei ganv khat dang lat kaswmei ganv khou, aniu gun thiu rimei nam si e twmei tei ta nang checksin nai tei ni swlou o twna sa e. Nang guay, ganv sa rui na, kaganv kathuicna khou, mun rim nam simei za nai. Ganv sa rui na katuang tu katina tu malou twna sei za nai khatni nai khou meic muang rim nam simei chalou tu e thei, garlic ganam mari kamei tulou e thei, ntai ganam twna sa e ganv sa rui. Nam simei ganv ni nai. Nang tuang mun thiu rim nam simei ganv khou thu, nang meic gayna hu khou, nang pammei hu khou lat samei ganv khou, katina kambehmei na kummei samei ra meic gayna ding khou nang lat samei ganv khou mi tei kabah thayna, checksinmei na kachulou khang, as mipu mun thiu rimei kading khou tu sa ngam mak khe tiki, tat tat kan theimei tang khou ganv sa nguak ni kummei patmei nai e na. Kalam tu nang mun thiu rim, aniu muang rim nam simei tei, ganv khat tei tina disturb sw tuang. Mi hei ni common sense makmei khat the ti tuang e. Kadai sa aniu Christian leader nunc mi guay thay chuilou khang tei aniu charuangc khou kariu gaymei zaeng khou rui, hei tang khou rui na, hei hei ni sa zi mak ge twna sa bam nuh e. Muang rim na ram mak ge. Thowkumhmei rui na sei hei, katan rum tatmei nai. Pheithuam nam simei kummei, moza nam simei kummei. Asei hei pastor conference, ramei tei leader nunc tuang sei hei meeting seminar nai the twna guang the. Ramei thei, even train, AC tuang train khou ni kha ai tagutloumei ganv khou, atuang next tuang room khou hei ganv khat pu katan pheithuam nam si phey kaimei zi bam timei za the. Moza rum na. Train khou AC tuang room khou tei baihmei gut ta mak khe puan. Kum timei nunc khou tei katang tabui tuang rim sw ni tw bam tiki, katuang pheithuam nam simei, moza rummei, zip bam timei za the na. Kumna aniu Christian leader guay kariumei ganv khou ne, kaphay thuam rum tanmei, katan nam si tanmei tei, guay nam si mak khang tu ngam mak khe. Tiki nam si mak khang ni means pey ni nai de. Ganv sa kummei rui na pheithuam lung khou tei cha nuilou e thei, pheithuam rim nam mak khe twna sa e. Ganv sa rui na thowkumhmei rui na cover tei louna runmei ni the pheithuam rim nam mak khe twna sa e. Any sw bam tho. Tiki tu kum si nammei maansei zat nai e. Hei guay tei thu nang ryanramei sini, zip nimei ganv khou meic gayna tuang room khou tei lou mana kapang thang la patlou tuang ni, nang tuang moza tei kai tin thanglou tuang ni. Kum kan tei meic guay ni tei disturb sw mak khe ti tuang e. Reverend ti tei, ramei tei heikummei tuang pastor hei tei, ramei tei heikummei tuang meic daihmei hei tei, doctor rui ruaimei ti tei, tu bam ge nang tuang pheithuam tei langmang khou louna nam si phey pheymei tei nang tuang roommate kaguayna ta tizip makna disturb swmei tei nang khou aniu khou common sense makmei e ti tuang e. Kumzaeng ka hei guay tei aniu kakhan chui lana, aniu Christian charuangc khou aniu tuang kheiliak, sakhiu sakhei hei aniu nai khou tu tho, mi guay tei aniu ramh thay khang tei twmei salou nimei tuang the. Pey nai e, kummei tei aniu mi guay tei sa bammei tei kaganv peyna tat pan the tei aniu Christian charuangc khou ramei tei aniu public places khou, nang ai maansei khat swna, leader khat swna, nang tat patmei ganv khou ramh thay khang tei, nang khou common sense naimei tei, o ai mi hei swmei ganv khou meic gayna rui na, ata tu kumna ninglou puni bo twmei tei nang ning makna, nang rana ring bamlou kum, hol maansei ganv phay phay tu bo nang rana dungc bamlou kumna nang sw bammei tei thu, phay phay ching ching ni nang ta zaucloumei, o heipu hei, heipui hei common sense makmei, ramh khat si thay makmei pu the la twmei nang ta zauclou e ti tuang e. Kumna aniu ravkai lungc kummei ganv khou checksinmei tei, aniu train tuang waiting room khou, flight tuang waiting room khou maansei rin rinna bammei ganv khou tei nang tuang mobile palup ranna mak kummei, nkhakna bammei kummei, ntei sukna bammei, nu nitna bammei kummei, nang hu rouna bammei kummei, mobile volume lou ranna nang king bammei kummei, hei guay tei aniu common sense makmei the. Mi tei aniu ganv pat lana, nang Christianmei na khat sw tho, nang ningting takmei na sw tho, nang heimei sakmei daihmei khat sw tho, nang ta meic kai ramna zauclou ganv chakhwang swmei tuang panty khei diak khou lungc khou thu aniu chakhiu chakhei common sense mi hei naina lungcmei ganv khou, Ravguangc hym ni tidai puni, aniu maansei guay rui nang ta honour chakhwang swlou puni, meic gayna khou kaluaina kum sa towloumei tuang the, sa bam khou pey nai e, aniu katik katik tuang minor tuang pey nai di e. Kummei tei hei guay tei thu, neih khat rui salou dat puni, kumna hei sei hei ning patmei lungc khou, mi hei ni aniu public places, church khou aniu charuangc kheiliak common sense hei peyna kage nai ding e twmei meic guayna khou kaluai saloumei tuang the, swloumei guay khou. Mi hei katina si laalou nuh tuang nai khou, aniu ni kalai khang. Nang khak tan bam tuang ni, meic gayna ding khou nuh nit tan bam tuang ni, nang hu rou tanna bam tuang ni, mobile hei volume lou ranna tabui bui khou nang tabui gang sw bam tuang ni, ravkai khou rak tan bam tuang ni, ravkai khou kalummei gang khou ta kalu tan bam tuang ni. Mi guay hei, o, ai ni kum tanmei ding the twna aniu kalai khou twmei hei meic guayna khou kariakloumei tuang the, swloumei guay khou Ravguangc ni suaihiam tiiloumei sw kan tho. Amen.